ni'n gweld oedd... Mww! Ti'n neud eto? Is i draw i di Ashley, achos oedd Adam wedi aros noson gynt, a ni'n meddwl, sut siap fydd ar hein tyfed? Oedden nhw wedi cael eu bwydo, chwarae teg i Caffi Largo, wedi rhoi bacon rolls iddyn nhw. O, lyflu. Ond o'n i'n meddwl, mae hyn ogia mawr, ogia nobl. Falle bod nhw eisiau rhywbeth arall. Dwi'n gwybod. Jar of pickled eggs. Ha? Dwi'n cofio chdi'n deud bod chdi'n licio pickled eggs. With them all the pickled eggs. Dwi wedi trio torri record byd, Do. do? So, Oh my god. na I drio un os y ti'n trio. Okay. Dyma ni'n agor y jar, a dyma'r arogl yma yn dod allan o'r jar. Gyda hynny, dyma Adam yn rhoi law yn y jar. Ond dim Adam oedd yn neud y sŵn yna. Chdi? Na. Y boi camera. Da iawn! Cyn i ni golli yn dyn camera. O'n trin ffilmio ni, a na I gyd o'n i'n gweld oedd... Mww! Cer i frwsio dy ddanedd, a wedyn newid. O, mae eisiau ti'n neud eto. Felly, diolch I boi camera ni, nathon ni ddim torri record byd.